Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Ooh Ha! Ya, oha menyadi aaa. Terima kasih agai bala kita ke rindu ke ensera Serinau lalu aku ngaga siti tu ke kena aku nutup ensera Serinau menyadi kena aku ngujung ke iya. Lalu pemulai sida ke ari tuchung Bukit Mandai dia Serinau lalu mulai ke Terimpu mega ke Panggau Libau betemu enggau indai Lulong lalu betemu enggau semua reda Panggau. Nya meh pengujung pengidup tudah Serinau. Genteran pengidup iya ke ba dunya nyentuk ke iya mulai ke Terimpu ke Panggau. Lalu semua kenang pengingat Serinau ari mit nyentuk ke iya ke besai nyentuk ke iya ke bisi anak nyentuk ke iya begulai enggau Jinggau di menua mensia endang sigi dikingat ke iya belama-lama. Nya alai Serinau anak Laja, Jinggau anak Laja lalu Bujang Kelemayang Mandai mega ngarap ke bisi kenang Ba sentang pengidup anak seduai iya ila, Bujang Kelemayang Mandai. Nya alai menyadi ba simpul cherita tu, cherita tu digaga aku endang segi tai nyambung genteran jerita ba Danji Panggau Libau menyadi. Laban siri Danji Panggau Libau segi mayuh. Nya meh alai siri Danji Panggau Libau tu enda ulih debup ka. Enti debup ke tebal amat. No. Berengkah ari Uncha enggau Unching. Kingat ke menyadi kita ke baru datai ba uhh ba channel aku. Siri Danji Panggau Libau endang bepun ari ensera Uncha enggau Unching. Udah nya ensera Junau Semalau Lemai. Udah nya ensera Emparan Gerunung Pesaka Tuai. Udah nya ensera Emparan Nyabur Sebayan enggau Anak Raja Langit. Udah nya ensera Keling enggau Bunsu Mayas. Udah nya Serinau. Udah nya Benang Mas. Uhh udah nya uhh Selampai Ngian. Udah nya ensera Nyandau menyadi. Udah nya ila baru uhh Keling deka ngemai bala anak iya ngayau ngagai menua Ribai. Ha, nyedia udah sepuluh. Empai ngi Kelemayang Mandai tu menyadi. Nya alai aku ngumbai. Siri Danji Ensera Panggau Libau taja iya ditusi setiap lemai berapa tusun menyadi tang enda tembu setaun. Semua siri tu. Huh. Ukai nyamai, ukai mudah aku deka ngerintai ke ensera siri Danji Panggau Libau ngait ke ba siti-siti lalu ngatur pejalai tusun tu menyadi tang aku semampai nguji. Nya alai ngenang ke ensera Serinau. Lebuh aku ngatur ensera Serinau tu menyadi aku endang nadai ngena bup, nadai ngena teks tang aku endang segi tai munyi ke orang duduk lalu ngerakam nadai nunga semua utai. Semua utai nitihka genteran ati ku memagang. Semina Uncha enggau Unching aja ngena bup, ke bukai nadai ngena bup, nadai ditaip, nadai ditulis. Tang ngena runding aku tekala nya. Nya utai ke dalam ati aku, nya meh utai ke ditusi aku. Nya alai pia mega menyadi. Keterubah endar suba, aku ka ngatur ensera Serinau tu berengkah ari ada. Tang berunding aku menyadi. Ketegal bisi Uncha enggau Unching, ketegal bisi Junau, ketegal Emparan mega ari bengkah bengkah sida iya ada, nya alai aku musin ke ensera tu. Aku enda ngepun ke hari iya ke ada. Tang aku ngena chara ke beketu. Ngambi ke bisi lain ari pejalai ke bukai. Nya alai ba Danji Panggau Libau, semua ensera tu menyadi segi ditusun aku nitih ke peneka aku. Tang aku ngarap ke kita nemu meretika semua jalai nya bebendar aku ngait ke iya menyadi. Nya alai, pejalai ensera Serinau tu. Keterubah suba aku ka ngaga ensera Serinau tu menyadi lain cherita iya. Tang, lebuh aku ke nusi dalam pejalai ensera tu, lain ga utai ke nyadi. Nya utai ke nyadi dalam aku beensera. Macham utai menyadi lebuh maya ke nyap ke manah. Ha. Nya melantang meh aku nusi utai ke bekenya. Serinau tu siku indu. Ke endang kih ati. Lalu nama utai ke deka iya segi nya ke nyadi. Nya ke ngasuh seduai da Panggau Libau. Rindu ke pangan diri seduai Jinggau nyentuk ke seduai da buai. Haa. Tang sumpah Kumang enggau Lulong lebuh seduai ke muai nya suba. Nya utai kena tau enda pejalai nya nuju tuchung Bukit Mandai. Laban sumpah nya deka apus. Enti Serinau tu berani niki menua entu. Haa baka nya ku iya menyadi. Pia mega pejalai seduai iya tetemu ke anak mit nya mega. Bisi paut semua utai tu chara kitai maut ke cherita ensera tu menyadi ngambi pejalai iya segi manah. Pia mega lebuh Serinau ke ngema laki iya Belayung ngena selabit suba, nadai siku orang ka nulung orang ba menua nya laban orang enda sanggup nulung Serinau. Endang bisi agih iya, bisi kebuah mega laban Serinau segi nadai nama nya tadi, nadai apai indai, nadai kaban belayan ba menua sida derantau penyau. Nyentuk ke iya tetemu ke Jinggau. Ke ba langkau begulai enggau indai iya. Lalu indai Jinggau suba iya ke ba menua mensia buru ari rumah panjai ketegal ngandung ke tudah Jinggau. Laban Jinggau ditepu dalam kandung indai iya. Nya ke diada ke indai nya lalu bedarah ke mensia ke baka orang ba dunya. Nya alai Jinggau menyadi nadai ajih. Tang pengering Jinggau ketegal iya ngembuan ilang apai iya Laja. Tetulung apai iya Laja. Nya alai Jinggau mega kering baka Laja ketegal ngembuan ilang nya. Serinau tu enti kita beratika ari cherita kepun iya Serinau endang nadai apai indai. Nya keterubah. Kedua, enti kita ngingatka, Serinau tu sepengudah iya ngena kain indai iya lulung, baru iya bisi ajih. Iya masuk ke nya. Ba menua aki engke ti enda silap aku iya masuk ke kain nya menyadi. Udah nya, iya ulih berandau enggau indai iya. Lebuh maya seduai lamban ke nama nya tadi kemansai ingat kita menyadi iya minta tulung indai iya. Iya enda nyebut ibu ah. Indai ku iya madah ke Lulong. Minta tulung Lulong iya meh nya. Nya reti iya tanda enda iya endang amat anak Lulong. Lalu iya enda ulih dipeda munsuh. Maya nya, iya mulai kediri empu madah ke lamban ditaban ke munsuh lebuh emparan ke ngagai munsuh nya menyadi. Haa nya iya. Lalu siti agi, tudah Serinau nemu ajih. Nemu ngasuh utai nya bisi pemakai semua disedia ke iya sekumbang iya ke ngena kain indai iya nya. Haa. Udah nya menyadi, datai ba menua munsuh ke bukai, tudah Serinau laban iya ngena kain indai iya, iya ulih ngelalai kediri empu. Nya alai iya suba, ke enda dipeda bala munsuh kadang-kadang. Tang laban benang mas enda ngelala sapa Serinau ke bendar, enda nemu. Sida emparan enda nemu, sida benang mas enda nemu. Laban utai tu enda kala ditusi. Nya alai ila meh sida tu nemu menyadi dini endur sida tu nemu Serinau enggau Jinggau tu anak Laja. Sama titih ke ensera Danji Panggau Libau. Laban ke deka datai dini endur seduai dua tu diau ila ke ila-ila. Kitai enda nemu. Utai tu segi nyadi ba ensera ke bukai. Laban lamban empai diambi nyandau menyadi. Lalu lamban nya ila. Iya deka ngiga Serinau. Laban Serinau ke meri lamban sirap pinang ke kena tudah lamban tu tadi ngasuh iya tau utai bukai. Nya alai dikenang kitai ba ensera nyandau nya ila laban lamban ke ngiga nyandau. Uhh. Tentu Serinau tu ila bisi pansut ba genteran ensera lamban, ensera benang mas laban benang mas mega bekenya. Nya alai utai tu endang segi besangkut paut menyadi. Taja pan ensera Serinau tu ambis tang orang tu segi orang yang ke sama. Agi. agi ba genteran ensera ke bukai. Nya alai anang tusah ati menyadi taja Serinau tu udah ambis naka tu aja. Lalu kenang pengidup Serinau ke ba Panggau Libau deka dikenang kitai mega ba tubuh anak iya, iya nya Bujang Kelemayang Mandai. Dini endu sida tiga menyanak ngidupka diri empu udah tu? Ba Panggau Libau? Tauka ba enda ba endur bukai? Tauka ba menua Jinggau? Lalu tentu mega Jinggau deka mulaika diri empu ke menua iya laban iya bisi indai ba baruh dunya. Aa, nya alai menyadi anang ngumbai tu ambis dulu. Bedau ambis ke bendar iya menyadi tang genteran naka Serinau ke. Nama nya tadi ke ngelawa semengat niang laki iya ke tuchum Bukit Mandai sigi ambis nadai agi ngenang tuchum Bukit Mandai. Tang pengidup ke dikenang ke udah tu ila ke mansa iya mansa Jinggau ulih ditemu kitai ba ensera Kelemayang Mandai ila pengidup sida tiga menyanak. Anang irau ke nya. Enda nyalah baka cherita Emparan. Ha, ko kitai ambis cherita Junau suba. Tang ke bedau iya empai ambis laban nya labuh ngagai ensera anak iya empu Emparan Nyebur Sebayan. Tang utai tu menyadi sigi enda ambis panjai pejalai nya dititi kitai. Lalu bekeni ku Bujang Kelemayang Mandai tu ila nama pengidup iya anak Serinau enggau Jinggau tu. Laban Bujang Kelemayang Mandai menyadi bedarah getah laja. Kendang ada ari kandung Serinau lebuh Serinau enggau Jinggau agi di Panggau Libau. Tentu meh Bujang Kelemayang Mandai tu menyadi endang ngembuan penemu, ngembuan pengering iya kediri empu. Haa, pia mega Kelemayang Mandai udah datai di tuchung Bukit Mandai. Nya alai nama iya Bujang Kelemayang Mandai. Taja iya enda kering. Baka laja kitai enda nemu menyadi enda nyalah baka emparan. Emparan tu pedis ka disebut kitai laban emparan tu endang sigi tulung orang Panggau Mama Amat. Pia mega emparan tu endang begetah sebayan. Nya nyelai nya enda sama baka enggau orang bukai. Pia mega sepengudah tu menyadi aku deka nusi ensera benang mas. Ke ingat ke nya menyadi au laban benang mas suba iya pulai nganjung apai Andin. Nya ke deka dikenang kitai. Nya alai aku ngetu ke ensera benang mas, ensera nyandau laban aku enggai ngachau nya lak kitai nerus ke ensera Serinau. Ambis ensera Serinau tu baru kitai musin baru ngagai ensera benang mas. Nya alai, udah tu ila menyadi, kitai deka ninga ensera benang mas. Anang irau ke nya. Nya alai ensera benang mas deka dipupuk aku nitih ke maya ke patut. Lalu ensera benang mas mega deka ditusi aku berengkah hari pegila. Berengkah hari 24 ari bulan lima kitai enggau ensera benang mas enggau Bujang Lang ke endang segi tesat. Bujang Lang tu bebali nyadi rimau burak lalu ensera benang mas mega endang sigi ensera ke chukup manah. Kingat ke menyadi anang ngeleka ke ensera benang mas laban benang mas Ukai orang bukai. Sigi uchu Kumang Panggau Libau, kendang baka iya empu lalu tinchin ajih Kumang ba tubuh benang mas. Lalu ensera benang mas endang sigi manah. Kingat ke jaku ku nya, anang leka ke ensera nya menyadi. Pia mega bekeni ku nasib Bujang Lang ke nyadi rimau burak ngarap ke pengerindu indu ke benama Benang Mas tetap nyangking ba ati Benang Mas enggau Bujang Lang nyadi. Nya alai kena tu aku nutup ensera Serinau lalu betemu baru kitai ba genteran ensera Kelemayang Mandai ila baru kitai bisi nyangkut Serinau tu menyadi. Pia mega ba ensera ke bukai mega tetap bisi nyangkut nama tudah Serinau laban orang tu segi ba siri Danji Panggau Libau. Nya alai menyadi, terima kasih ke sukung kita, Danji Panggau Libau segi enda rumbau. Enggau tu, mupuk aku menyadi. Terima kasih.